Rey zî Stenbolê ra ma bi xêr, şarê ma. Miletê ma ça biyo, ma zî uca de. Ma seraserê welatê xwu de geyrey, amey, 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 amey resey şaristano eno pîl, Stenbol. Ma kar û gurey şarê xwu de şew û roj gurîyenê, ez vana, şima vonê nê. Ez şima dawetkerdişê cayê îmzaerdişî biwonirê bi ziwanê ma. Zaf selam û zaf hurmet. Stenbolê de hemlayê Deza Parî. Partîya Wextê Zemanê Demî Deza Par, yew serr û nêm o seraserê welatî de kampanya îmzadayîş û erzayê gureyê xwu û karê xwu dewam kena, raver bena. Heto bîn de zî partîya ma Deza Par ronayîşê teşkîlatan saz kerd û azayê newi dekerdî wertê refanê partî. Ma ke eno çerçeve de hefteyo ku maya ver di yeno, roca çarşembe, perşembe, yene û yewê mang û aşma peyîn 2025 şeme de Meydanê Beyazitî yew, Meydanê Aksarayî de dide, Meydanê Göztepe Bağcılarî hîre û Saraçhane de verî şaraberîyê şaristanê Îstanbulî verî tabelaya 15ê Temmuzî de standê îmzadeyîş û erzeyîşî nanê ro. Ma ke eno semed ra pêro hemwelatanê xwu yê demokrat wanenê û dawet kenê cayê standanê îmza erzişî. Bêrên ma ziwanê xwu ra wahîrî vecîme, bêrên ma zonê xwu ra wahar vecîme, zonê ma bêwahar nîyo. Hemserwerê Partîya Wextê Zemanê Demî Alî Demîrel bi ziwanê Zazakî rupela bînî zî ez şima rê biwonirê. Embazên. Deza Par İstanbul Hamlesi. Deza Par'ın İstanbul Hamlesi. Demokrasi Zamanı Partisi Deza Par olarak 1,5 yıldır ülke genelinde sürdürmekte olduğumuz imza kampanyası faaliyetimizin yanı sıra teşkilat ve örgütleme çalışmalarımıza da ara vermeden, hız kesmeden devam ediyoruz. Bu kapsamda önümüzdeki hafta çarşamba, perşembe, cuma ve 1 Kasım 2025 cumartesi günleri Beyazıt Meydanı, Aksaray Meydanı, Bağcılar Göztepe Yürüyüş Meydanı ve Saraçhane'de, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi yanı 15 Temmuz önü, tabelasının önü olmak üzere 4 gün arka arkaya imza standı açıyoruz. Bu vesileyle duyarlı ve demokrat bütün vatandaşlarımızı imza kampanyasına, standlarımıza sahip çıkmaya, imzalara destek vermeye davet ediyoruz. Halkımızın binlerce yıldır sahip çıkarak bugünlere taşıdığı Zazaca dilimizin ebediyen yaşaması ve gelecek nesillere ulaşması amacıyla faaliyetlerimizi canla başla sürdürüyor. bu çalışmaları derinleştirerek yolumuza devam ediyoruz. Bu amaçla İstanbul'un farklı noktalarında 4 gün boyunca sürecek imza kampanyamıza her kesimden destek bekliyor, halkımızı faaliyetimize sahip çıkmaya çağırıyoruz. Demokrasi Zamanı Partisi Eş Genel Başkanı Ali Demirel, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.